Раҫҫейри студентсен отрячӗ ҫамрӑксем хӑйсем пуҫару туса йӗркеленӗ пӗрлешӳ. Ырӑ юхӑмӑн тӗллевӗ пархатарлӑ. Вӑл педагогикӑпа, строительствӑпа, медицинӑпа тата илемпе модӑпа ҫыхӑннӑ. Кунта ҫамрӑксене ӗҫе юратма, суйласа илнӗ профессие кӑмӑлласа алла илме пулӑшаҫҫӗ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Ҫамрӑксене мал ӗмӗтлӗ пулма, ума лартнӑ тӗллевсем патне талпӑнма вӑй-хӑват сунчӗ. Пуҫаруллӑ яшсемпе хӗрсене хавхалантарма яланах хатӗррине пӗлтерчӗ. Эпӗ командирсен конкурсне хутшӑнатӑп тата Атӑлҫи тӑрӑх ушкӑнӗн командирӗ пулатӑп. Икӗ кунта виҫӗ конкурса хутшӑнтӑмӑр, хамӑр ҫырнӑ проектсене хӳтӗлерӗмӗр. Ман проект пӗрремӗш курс студенчӗсене пирӗн ӗҫ-хӗлпе паллаштарать. Студентсем ӗҫченлӗхпе, ырӑлӑхпа, тараватлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Ентешсем тӗп хуламӑра килнӗ тантӑшсене проект хӳтӗленӗ вӑхӑтра сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсенче самай пулӑшнӑ. Наш комиссар непосредственно из вашего города, из города Пирӗн комиссар Шупашкар хулинчен. Вӑл пире кунти илемлӗ вырӑнсемпе, хулари архитектурӑпа паллаштарчӗ, историллӗ вырӑнсене кӑтартрӗ. Халӑх упраса хӑварнӑ йӑла-йӗрке пирки каласа пачӗ. Лайӑх ӗҫлесен канма та кӑмӑллӑ. Студентсем уявра чунтан савӑнчӗҫ. Халӗ вӗсем конкурсра хӳтӗленӗ проектсем пирки пӗтӗмлетӳсем кӗтеҫҫӗ. Унтан вӗренӳ лапамӗсенче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Надежда Макашина, Николай Скворцов.